Guys, aku punya tembakan guys. Nih, sini Pak. Ini dia peluru. Nih, kalau ganti peluru nih. Iya. Nah, baru deh. Woi, copot. Ih, mana sih? Lihat. Belum ya? Woi, cepet lagi. Saya guys main. Tuh. Hah? Kenapa? Boleh. Kita main apa? Kita main apa? Nih, ini seru nih. Maaf, nempel peluru. Sampai loncat. Pecah dikit ya sih. Itu pecah emang dari dulu ya. Itu pecah deh emang dari dulu. Iya, ini pecah gara-gara ini. Beneran? Tadi ya? Tadi siang. Coba aku pengen nembak. Tadi siang belum datang, kocak tembakan aku. Coba aku pengen nembak. Tembak kaleng. Oh, bisa. Tarik. Ini. Ini guys, teman aku pengen nembak guys. Ini pelurunya Sak. Ini kocak. Gak jelas. Pokoknya pasang peluru dulu. Iya. Duluan, jangan sampai masuk kolam. Wah, manis. Sih. Udah nih, keburu habis videonya. Tembak ini. Iya, jangan sampai masuk ke kolam. Kok nggak bisa? Nggak bisa ya? Tarik lagi, kocak. Gini. Iya udah. Tuh, temen aku bisa guys.